Jadi lah apo hari sudah kawin? Kurang labiah lah saminggu lah, Ji. Minggu ya. Alhamdulillah ya, bisa lapang di siko ya. Iya, Ji. Jadi siko kawan anak ngaji? Iya, di teras kan. Sampai berapa orang? Kini yang lah mendaftar lah 56 orang. Wih, lumayan ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Memang sekali-sekali di samping mengaji, jadi ya tausiah-tausiah kan. Iya, betul. Imbau guru-guru itu, jadi ya anak-anak itu bisa, ndak sekedar bisa mengaji, jadi bisa di anu akidahnya, akhlaknya. Minum, Ji. Iya. Aku lah minum di rumah, aku lah bano pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sagan namonyo kawin tu. Anu, Ji, mambawa tangan, no, kan? Kemarin mambawa taruihnyo. Ndak pulo dah. Alah. Lapek sagan. Bano dia. Alah. Ya. Ini lah bacampua aia jo lapek kan, nah, sinan mako kan. Kalau aia tu marapuang kan. Tapi siko lah, santai siko ado juo kan, lai kan. Tapi dalam urang tahu. Siap. Itulah sakti. Oh, namonyo buah tangan. Jadi, mangecek lo apa soal tangan kawin ya? Cerita stand up. Jadi. Sambia malamak kopi ke. Santai kan? Iya, kita santai. Siap. Jadi kalau bacarito soal tangan ko, ado kato kiasan. Yo, urang awak kan banyak kiasan. Iya, iya. Jadi bakaitan jo tangan ko, ado ampek nan elok, ampek nan ndak elok. Ha, itu. Jadi nan ndak elok tu ndak usah dipakai. Iya. Nan elok dipakai. Nah, nan elok ya iko lah, buah tangan. Nah, buah tangan. Buah tangan itu artinya mambawa sesuatu. Sampai ka tampek kawan, tampek dunsanak, iya, tampek famili. Nah, babuah tangan ko lapek kan, ko apa namanya ko? Kue apo? Bakpia. Bakpia. Ini kue. Ah, buah tangan. Iya. Kayak kawan makan ko limau agak sakilo, sakilo jadi. Pisang agak sasikek kan. Itu buah tangan. Itu nan. Itu nan pertamo, ya? Iya, pertamo. Itu nan kaduo bakaitan jo tangan ko. Kami makan lah. Oh, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Murah tangan. Murah tangan. Murah tangan tu hampir samo jo buah tangan. Murah tangan, suko bainfak, suko basadakah. Maka dianjurkan itu suko basadakah, suko bainfak. Baragiah. Baragiah, murah tangan. Nah, itu wak dianjurkan bana itu, banyak sakali hikmahnyo. Dapek manjauahkan bala, musibah, sagalo macam. Dan juo didoakan dek malaikat, urang yang suko basadakah. Betul, betul. Doa malaikat itu, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Iya. Dari mana? Oh, iya, iya. Jadi murah tangan. Murah tangan. Pertama tu buah tangan, murah tangan, sapu tangan. Oh, sapu tangan. Sapu tangan. Sapu tangan. Sapu tangan. Iya, iya. Sapu tangan tu, iko kan balemak-lemak ya, kan sapu tangan andaknyo tu. Iya. Kalau cara urang ini tisu kan. Tisu. Ah, buah tangan, sapu tangan, paralu sapu tangan. Tapi anu kayak muncul. Iya, iya, betul, betul. Makanya makan kandang kan, goreng lauak kan, nah, paralu sapu tangan. Iya. Paluah kayak. Ya makan lah. Manyimak kan. Mau tak. Buah tangan, ringan tangan. Bukan ringan tangan, murah tangan, buah tangan, sapu tangan, nan kaampek ko cek Lina rancak. Capek kaki dengan tangan. Nah, tu. Ah, lagu abih tu. Kalau dendang, sambia mano dendang dah. Ini capek kaki dengan tangan, iko urang nan paamuah. Nah, miliah-miliah. Manga bakarajo amuah, capek manolong urang amuah. A nan bisa dikarajokan, karajokan. Iya. Ndak pamrih namonyo, capek kaki dengan tangan. Itu harus suatu sifat nan baiak sakali. Jangan sabaliaknyo, ado lo papatah urang awak. Papatah urang awak tu, di sawah tajak balabiah, di rumah tiang dicukuik. Ha, lai jalan. Paralu tahu, tapi lai jalan. Itu baso kiasan, ya? Iya. Lai jalan. Di sawah piriang ndak cukuik. Eh, di sawah tajak balabiah. Di rumah piriang ndak cukuik. Piriang ndak cukuik. Cubo jaleh. Ya, giliran ka sawah, talatak tajak. Giliran bakarajo, talatak kedong, tajak sagalo macam. Banyak maleh. Tak amuah. Giliran nu kawa lai, ya, capek. Ndak cukuik piriang. Paso bacari piriang cari. Jadi nan elok itu awak capek kaki dengan tangan. Paham? Itu nan ampek tu, ya? Ampek, itu namanya. Buah tangan, murah tangan, sapu tangan, capek kaki dengan tangan. Nah, itu pakai lah itu. Iya. Itu nan ndak buliah dipakai, ampek juo. Nan partamo, mota sadang makan, ndak buliah. Tapi abih juo. Alhamdulillah. Ndak lamo. Ndak lamo, ya. Capek tangan. Nah, itu ndak buliah tu, capek tangan. Maliang namanya. Capek tangan, kan? Kancilok, panyemba, ya. Iya, atau hampir samo tu jo panjang tangan. Panjang tangan, kancilok, buliah. Nah, kancilok, maambiak, capek tangan, panjang tangan, hampir samo tu nyo. Nah, tu. Panjang tangan, capek tangan. Nah, tu nan katigonyo, ringan tangan. Ringan tangan ko tukang lampang, salah bini saketek lampang, ya kan? Nah, kadang-kadang ndak sekadar lampang aja, dah paliwak aja, boleh tampukang. Iya. Mako ambo dulu maagiah tahu ka karekan di kampuang kan. Mambuek piriang kaco tu, ado caronyo mambuek piriang kaco kan, tu urang tadi piriang tu bisa ndak lupo adonyo. Tu batanyo karekan ko, "Kama mancari piriang kaco tu?" katonyo. Didanga-danga se lah urang nan agak acok bacakak jo laki bini kan. Iya. Ah, liek lah kalau ka rumah itu. Banyak piriang-piriang pacah tu. Iya, iya. Jadi intinyo ndak buliah capek tangan. Kalau ado hal sesuatu nan ndak sesuai di dalam rumah tu, dinasihati sajo. Jangan capek tangan tu, jangan. Apalagi zaman kini kan, nah, foto Abdul Somad, capek tangan nak difotonyo kan, laporan polisi kan. Iya, betul. Jadi capek tangan, ringan tangan, panjang tangan. Ha, ko nan ndak maenak kan, nan ciek, nan kaampek ko kawin. Apa tu? Batapuak sabalah tangan. Mana kau bunyi tu ya? Iya. Itu kan kiasan itu. Anak-anak mudo gitu ya. Suko ka urang, contohnyo urang ndak suko jo awak. Cuma tapuak sabalah tangan. Betul. Awak lah kayo nah. Nah, sama. Tapuak sabalah tangan namonyo. Jadi itu telah, Win, bakaitan jo tangan ya. Nah, ndak gaya tadi, panjang tangan, capek tangan, ringan tangan, batapuak sabalah tangan. Kalau nan elok tadi, Ki? Nan elok buah tangan. Buah tangan. Tu, alih tu, kan lupo lah. Murah tangan. Murah tangan. Sudah itu sapu tangan, capek kaki, ringan tangan. Ringan tangan. Makasih banyak tu, Ji. Jadi, karajo di ma situ ya, Win? Iya, Ji. Alhamdulillah lah, mudah-mudahan basyukurin Tuhan, hingga awak manjago, mamaliharo lapang di situ. Mudah-mudahan berkah ilmu yang diajarkan, berkah. Amin. Wah, lek santai lu, yo. Siap, siap. Silakan. Ah, ini itu gaya. Jadi nak.